kuv hlub. Thov kom lwm tiam wb txhob los sib ntsib. Thov koj mus ntsib tau tus neeg muaj nyiaj nplua nuj, tus uas luag hlub hlub, koj lub neej tsis ntshai txom nyem. Tiam no ces ntshe xav tias yuam kev hauv kuv lub tsev. Tus no ces chim tsis xav noj mov li, noj mov ntxuag qhiav ces noj tsis tau mov li. Tias kom kuv, ces kuv tsis ua nqaij ua qab qab nws ntxuag mov no. Kuv tias tsis muaj nyiaj es kom lam noj li no, ob peb hnub lab nyiaj tso mam li ua qab rau nws noj ntxuag mov no ces kom Noob noj ces Noob yuav yuav Noob ces Noob nrog kuv noj no. Noob tias lam noj thiab, qhov tsis tau thiab, ces chim chim tsis kam noj.